Angko Ujil A Sangma minga. Anga iano chinga PG group-ni gita chinga cheque-rangko ra·na gita re·baa. Acha. Ia tangkako anga laksa man·a, chinga sak 20 member donga. Aro ia tangkachi chinga dingtang dingtang maiba jilanirangko jilenga, wak dakgipa wakrangko ra·e jilenga. Demna chinga jensalo manggni manggittam ra·e jilenga, ja·mano chinga uko paleming, alamala chingna dakchakaniko man·enga. Ia cholko man·e kusi ong·a. Ia tangkako chinga da·o jensalo chingni group-na tangka napgen, ua napani somoio chinga ia tangkako withdraw ka·gen. Withdraw ka·ani ja·mano chinga sakprakprak group member sakprakna gong 5000 5000 kae dake sualenba ia tangkako chinga je bostunaba ba maiba business-naba gita chinga sualgen, ja·mano chinga ua tangka paisako on·pilgen. Dingtangmancha ia tangka paisarangko chingna PG group-rangna on·ani gimin aro ia Focus Plus-ni gita on·ani gimin Meghalaya government-ko dingtangmancha mitela aro dingtangmancha Chief Minister Conrad Sangmakoba dingtangmancha mitela. Angko Saparin minga, Saparin R Marak. Neming ianona PG group-ni gita select ka·ako man·eming program-ona re·bapa. Acha. Chinga PG group member sak 12 donga. Uni 60,000 man·jok. Chinga ue tangkako juice tarienga, orange juice. Mano tarienga? An·tangtang noko tarienga chingde ma. Bibragri songni ong·a, Bibragri nokma ong·a. Indakemina dingtangmancha ia PS-ni gita chingna on·anina dingtangmancha mitela. Maina chinga ia PS-ko man·emingna chinga dingtangmancha dingtanganikoba nikna gita man·enga. Maina chinga ia buring bolgrimko ripinganio chinga dingtangmancha chirangna gita chinga ka·sinanikoba dingtangmancha man·enga. Aro ia bilsi chinga dingtangmancha pangna bilside December jaoan china man·jachim. Indiba ia dingtangmancha ia bilside chinga chiko December jao man·enga. Anga ianona re·baani miksonganide, jekon chingna Focus-ni gita je scheme-rang an·chingni a·dokni Chief Minister ia Focus-ko on·achim ua cheque-ko ra·na gita ia somoio anga ia biapona re·baa. Namen kusi ong·a aro namen Sir Conrad-ko mitelna. Anga ia tangkachi chingni member-rang sak 20 donga, nikemina ia tangkachi chinga wak bi·sarangko ra·emina chinga jile chingni nokdangrango janggi tangna gita cholrangko man·enga.